ဆရာတော်ကြီးကဝမ်းမြောက်ကြည်နဲ့စွာဒေါအောင်ဆန်းစုကြည်ကိုလက်ခံပြလိုက်ခြင်းမှာဆရာနာရှင်များအဖို့အနှင်းငယ်အောင်သက်သက်ဖြစ်ခဲ့ရသည်။ဘိုလ်ချုပ်ခင်ကျုံးသည်ဆရာတော်ကြီးကိုဖူးတွေ့ပြီးပြန်ရန်ကားပေါ်တက်လိုက်သည့်အခါတွင်ကားသည်ဆက်နိုးမရဖြစ်နေသည်။တာမညတောင်ဆရာတော်ကြီးနှင့်ဒေါအောင်ဆန်းစုကြည်မေတ္တာဆိုသည်မှာဒေါအောင်ဆန်းစုကြည်အတွက်အလေးအထားဆုံးခံယူချက်သဘောထားဖြစ်သည်။သူမအနေဖြင့်နေအိမ်အကျယ်ကျုပ်ဘဝနှင့်နေရစဉ်ကလည်းထိုအကြောင်းများကိုရေးသားခဲ့ပူသည်။သူမအတွက်မေတ္တာတရားဖြင့်အောင်မြင်ခဲ့ပုံများကို Letters from Burma ဆိုသည့်စာအုပ်၏ပထမဆုံးအခန်း၄ခန်းတွင်ဖော်ထုတ်ရေးသားခဲ့သည်။ထိုအကြောင်းနှင့်ပတ်သက်ပြီး1995ခုနှစ်အောက်တိုဘာ၄ရက်နေ့တွင်တာမညဆရာတော်ဘုရားကြီးထံသွားရောက်ဖူးမြော်ခဲ့ပုံတွင်ဖော်ပြထားသည်။ဆရာတော်ကြီးသည်ဗဟန်တောင်တွင်2003ခုနှစ်ပြန်လည်တော်မူချိန်အထိနေထိုင်သွားခဲ့သည်ဒေါအောင်ဆန်းစုကြည်သည်1995ခုနှစ်တွင်နေအိမ်အကျယ်ကျုံးမှလွတ်မြောက်သည့်နှင့်တာမညဆရာတော်ဘုရားကြီးထံသွားရောက်ဖူးမြော်ခဲ့သည်ဒုရယအကျယ်မြောက်နေအိမ်အကျယ်ကျုံးဖြစ်လွတ်စင်ကလည်းခိတ္တသွားရောက်ခဲ့သေးသည်မမျော်လင့်ပဲဆရာတော်ကြီးထံသွားရောက်ဖူးမြော်ခဲ့ခြင်းသည်ဆေးအာနာရှင်နှင့် NLD တို့ကြားတွင်စိတ်တရေရတိုက်ပွဲကြီးတစ်ခုကဲ့သို့ဖြစ်သွားခဲ့ရကြောင်းတွေ့ရသည်ဆရာတော်ကြီးကဝမ်းမြောက်ကြည်နဲ့စွာဒေါအောင်ဆန်းစုကြည်ကိုလက်ခံပြလိုက်ခြင်းမှာဆရာနာရှင်များအဖို့အနှင်းငယ်အောင်သက်သက်ဖြစ်ခဲ့ရသည်ဆရာတော်ကြီးနေထိုင်သည့်တောင်ကျောတဝိုက်တွင်ကရင်ဒုက္ခတဲပေါင်း4000ကျော်ခန့်ရှိသည်ထိုဒေသသည်1948ခုနှစ်ကတည်းကအစိုးရထိန်းချုပ်ထားနိုင်သည့်နယ်မြေတစ်ခုဟုအပြည့်အဝမပြောနိုင်သည့်နေရာတစ်ခုလည်းဖြစ်သည်တာမညတောင်တဝိုက်သည်ကရင်စစ်ပြေးဒုက္ခသည်များနားခိုရာနေရာတနေရာဖြစ်လာသည်ဆရာတော်နေထိုင်သည့်ဒေသတဝိုက်တွင်နှစ်ဖက်စစ်တပ်များဝင်ရောက်နှောက်ယှက်ခြင်းမပြုကြသောကြောင့်ငြိမ်းချမ်းသည့်ဒေသဖြစ်နေသည်တာမညဆရာတော်ကြီးသည်ပအိုတိုင်းရင်းသားဖြစ်ပြီးမြန်မာနိုင်ငံရှိဗုဒ္ဓဘာသာဝင်များအလွန်လေးမြတ်ထားကိုးကွယ်ခြင်းခံရသောဆရာတော်ကြီးလည်းဖြစ်သည်ရခင်ဦးဝီနေရဆိုသည့်ဘွဲ့မီမှတာမညတောင်ဆရာတော်အဖြစ်တကူးကြီးလာခဲ့သည်ဗန်တို့ရောက်လင်ဆရာတော်ကြီးနေထိုင်သည့်တောင်ကျောစီတို့ရောက်ရန်ဘတ်ကားကိုနောက်ထပ်တနာရီခန့်စီးရသေးသည်ဆရာတော်နေထိုင်သည့်တောင်ကျောတဝိုက်တွင်မိသားစု9000ခန့်ရှိပြီးသူတို့အားလုံးကိုဆရာတော်ကထမင်းကျွေးထားသည်ဟုဆိုရမည်ဆရာတော်ကျောင်းတွင်ယင်ပေါင်း22စီးခန့်ရှိသည်အများစုမှာဆောက်လုပ်ရေးလုပ်ငန်းများလှုပ်ဆောင်သည့်ကားကြီးများဖြစ်သည်ထိုဒေသတဝိုက်တွင်လမ်းပြင်ရန်နှင့်အခြားဆောက်လုပ်ရေးလုပ်ငန်းများကိုလှုပ်ဆောင်ရန်ဖြစ်သည်။တာမညဆရာတော်ကြီး၏အဓိကထူးခြားထင်ရှားသောဝိသေသမှာမေတ္တာတရားပင်ဖြစ်သည်။မြန်မာနိုင်ငံဒေသအသီးသီးမှလာရောက်ကြသူများကလည်းဆရာတော်၏မေတ္တာကိုခံယူကြရန်သာဖြစ်သည်။ဆရာတော်ထံလာရောက်နေကြသည့်လူအများစုမှဆင်းရဲမွဲတေသည့်ပြဿနာများကိုရင်ဆိုင်နေကြရသောကြောင့်စစ်ဘေးကြောင့်လွမြောက်ရာလွမြောက်ကြောင်းအတွက်လာနေကြခြင်းလည်းဖြစ်နိုင်သည်ဆရာတော်ဤမြစ်တာရိတ်တွင်ခိုးလုံလိုက်ခြင်းဖြင့်ငြိမ်းချမ်းသည်ဟုယူဆသောကြောင့်လည်းဖြစ်နိုင်ပါသည်ဆရာတော်ထံလာရောက်နေထိုင်ကြသည့်မိဘမဲ့ကလေးပေါင်းများစွာကလည်းရှိသည်သူတို့သည်မိဘများကစွန့်ပစ်ရှင်ခံထားရသူများဖြစ်နိုင်သလိုစားရမယ်တောက်ရမယ်ဘဝရောက်နေကြသောကြောင့်လည်းဆရာတော်ဤအရေးအဝါဒတွင်ခိုးလုံပြီးနေထိုင်ကြခြင်းလည်းဖြစ်နိုင်သည်ဆရာတော်မြစ်တာကြောင့်သူတို့ဤနေရာတွင်ထမင်းမငတ်နိုင်ပြီစီးပွားရေးအလွန်ကြက်တဲနေသည့်ကာလမှာပင်ဤတောင်ကျောတဝိုက်တွင်လူဒန်းသူများကျွေးမွေးသူများနှင့်စီကားနေခြင်းမှာထူးခြားလာသည်ဟုဆိုရမည်ဆေအာနာရှင်များသည်သူတို့အာနာရပြီးနောက်ဆရာတော်ကြီးအပါ20ခန့်ကိုရန်ကုန်မြို့တော်သို့မကြာခဏပင့်ဖိတ်ပြီးသူတို့အာနာတီမြဲရေးအတွက်စီယုံရေးအတွင်လှောက်ဆောင်လေးရှိကြသည်သူတို့သည်တာမညဆရာတော်ကြီးကိုလည်းရန်ကုန်သို့ပင့်ပြီးသူတို့ဩဇာတက်ရန်ကြံဖန်ကြတော်လဲဆရာတော်ကြီးသည်စေကောင်းဆောင်များ၏ပင့်ဖိတ်မှုကိုလက်မခံယုံမကရန်ကုန်သို့လည်းမကြွခဲ့ပြီလူအများကဆရာတော်ကြီးကိုယဟန္တာဟုသမုတ်ကြသည်ရှေးမင်းဆက်ခေတ်ကရှင်အရဟံနှင့်လည်းခိုင်နိုင်လေရှိကြသည်စေအာနာရှင်တို့ဆရာတော်ကိုရန်ကုန်သို့ကြွစီလူချင်းမှာသာသနာပြုမင်းကောင်းမင်းမြတ်ထံ
Shin arahan jwa la bhi nao. Taimhi ji le taya wabyo. Menza nansan ta le tomien la zi yan pya di. Sayaro di, taman bauda ba da yahan da ba atuyen pya. Ayoda zo ni taing do le. Tamanya taungdu yao la du dainga mu. Waiza da ba hu ma yu ga. Jinyo gowe du miya le chi cha di. Bauda ba da wen yahan miya ruen. Tamata a kaung zi yan hu so ga. Tadalo sadu miya chi cha di. Tamanya sayaro ji di. Tadalo da ma pya di. Alaru, tamanya taungdu ni taing ya du miya le. Tadalo sadu miya pya cha di. Tamanya taung jota wai duen. Atamya yang cha jie ma biu cha ve. Hindi hinyue miya da yang cha li chi cha di. Payapu la yao cha du miya le. Yi taung jota wai duen. Tadalo da sa cha ya di. Sayaro ji jang duen le. La da miya payapu a longu. Tadalo tamme hin miya da cha jui li chi di. Mi da gu a shi khan ga. Tadawa miya bo ta na ta pye. Atamada atama sa di sayaro yi miya da di. A long a po. Tuan shong bi, tamanya taong di, ejan di niya da niya hu so ya mi. Nye zin, tamanya taong du, naingan anna ma, hu miyo yan yao la du miya gu, san ten te ya gan shaka, tadalo he miya pi, chwe ta naing di seya ro yi swan a ma, tu cha la di. To bien, seya ro ji di, ba an ma kogre iti, koza konna maing shi do langu, kata ya khen bi jin, Landara asin mao koze kango mimi da ure ga sao loo peje miya gu le yu loo pege di. Seya roji den, doon san suji la yao putri de lo. Tozen ga na wata apwe ma se gongzang da upse du bojo kenyon le la yao putri di. Seya roji da borha ne padda bi se gongzang miya alon asha ya ghe di ji pye di. Boy tu gong du miya pshe shi miyao to le makhan yu. A long go li liu chu ghe di. Seya roji di se bo jow miya. Yang gong du pin pay to le mala ghe vi. Nao so nama jang da pshe. Yang gong du sin bi se gu da mu khan yu ghe ya di. To do se gu da mu khan yu ya rin le. Bo jow khen yong ga atin arama se bo miya cha khan di so ga. Name gong win yu ghe di. Seya roji di jang ma la do akha. Sebo jow miya pindi gu ma jwa we. Do ang san suji ayin du jwa yao khe do jang le. Se gong zang miya ashe ya ghe ja di. Bo jow khen yon di tamanya taong du yao la ghe di. Do di taong bo du tabi. Seya roji gu putri ghe ya di. Seya roji ga tu gu kayi u jo jen le mabiu. Paiko jen le mabiu ghe bi. Do ang san suji di. Seya roji gu la yao putri zin ga. Seya roji gu rai. Taong ao do jwa la bi, tui song ghe di apien, naong le la yan, meng jaro mu ghe di. Bojo kinyong ga, seya roji gu, vanga da zi lu di. Seya roji ga, yaha miya di, kamalo hu so ga, bian yu toa khaing ghe di. Seya roji di, taong san su ji ne tui song zin ga, yong shun ye mo ga, buen buen lin lin sa ga ri pyo di. Bojo kinyong go mu, so ma za ga da pyo jaro mu ghe di. Seya roji ga, bojo kinyong go, ubezen mishi yin, menle mishiro wabu hu, so ma lai chao. Aniduin shi ne du miya ga pyo cha cha di. Seya ro bian lo no mubi tenne ma bie mi ashen duin, bojo kinyong ya du ma. Ape khan la ya ga, ne ein aje jo pye ni ghe ya di. Bojo kinyong seya ro tan la zin ga, seya roji di, tu ne atu, dabong yai kwen ma bie ghe bi. Toong san suji go mu, atu dabong yai kwen pige jang tui ya di. Bojo kinyong go, seya roji pe tui jay ma, tulo ngalo pu tui jay atayin da, kita miya pshiti. Toong san suji ne seya roji tui jay ma, tana yi gan cha miyeng ghe di. Bojo kinyong di, seya roji go pu tui bi, yan yan ka bo talai di akharen, ka di san no maya pshiti di. Tuga ka bo ma sen la bi, Seya roji tan piyan la ga u khai bi a chao ngu piyo piya di. Seya roji ga, Toda go thayin, ka alu lu piyan gong dwa mi hu piyo lai di. Nao da jayin ga bo da bi san nu ma ya dwa di. Na thang tong gu ne ga, doong san su ji go seya roji ga. Che le ma tu ne,
now lay masone who main maro mugedi. Debayan do, dons and suji, see yon ye kayi to the akare, lo jan tai kaishin, can lie yadi. Sayaroji piano no mudi akare, jo alongo, adama la yu, kosong dwajin can lie yadi. Yi di apwesi, yi du ro la yau yu song dwajin pitcha, jenny die, let de mabo gabi. Natong dongu nidin, piano no mugedo sayaroji yo alongo, tamanya jounin tazin, lena gain luduzudi. Adama Luya, you song dwajin pity. Long ago, you song dwabi lay ya jama. Say, are you long ago, me the jo bija? Ayobia miago. Cogara, jayarin, tageja. A jong jada pit, dwaji jaya. Jauma, you song dwadi, counterlane. Biabon lego da. Rijayadi. Say, are you a yobia home ho, madia dole? Yada miago da. Daga dagama miaga. Bian dain lage jayadi. Nido soze. Sayaro yo long piao song jindi. Bidding yeriago alone me yong ji daddy. Say gonzo miane patta ni lame yihu. You sa jadi. A shogale. Jehana bogo mia yo jimmy up ye. Nibido chi. Oba da dan is edi dogo. Ti sauka. Jeria chi ni jim pitcha. So swe jadi. Nido soze. Nida de apian ne tiny lechi do. Sayaro jidi. Nida bidding dugo big ebi. Mieta ma bidin du hu. Jusa du miago. Mieta ma bige yo maga. Time ye eat, menso minya mia appear. Be du machido o so du abo. Nana da ma bige jin so jema. Sayaroji eat. Tu cha do. Be du abo tadi. Mieta huda. So yami pipadi. R.E.F. Sacralizes or demonizing democracy. Ghostep Hoffman. Siaji Tinyo, Udan Shui Yerayamia Saoma Pipare. Natang Bide Mixwidi Ahalo, Edayene Ijen Jabali.